Ndeq tapayaq lalo jok Mekah doang, terus jari sangun siq takwa, ndeq. Lumbar jok Malaysia takwa jari sangun. Nah, lumbar jok Jawa takwa jari sangun. Nah, fatazawwadu niki umum. Nah, niki fatazawwadu niki fi'il amr lil wajib. Wajib hukum kamu senuq bedoe takilan, jauq takilan, jauq sangu, jauq bekal. Saq jari bekal saq wajib jauq adalah takwa. Takut ojok Allah. Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Adeq pade takut gamaq, hai dengan saq bedoe ati. Haji bahasa Arab, hajjun, di mana tujuan. Nah, tujuan. Nah, Nabi gawe tepiaq sinene. Nah, al-hajju Arafata, tujuan tepiaq sinene, adeq teketaoq Neneq. Jadi haji ini adalah al-hajju wukufu bi Arafata. Haji tujuan kita ini, nah, kita seni adeq tengiring momot mecuh leq Deside Allah Taala saq mauq teketaoq. Kenal. Nah, laguq ni dalam bekedes jok lapangan Arafah, Arafah satu lima kan. Nah, ndeq nuah tokol, nganjeng, tindoq, pireng di hadapan Allah. Dan dia tidak ingat Allah. Ini. Nah, kalau begitu haji pada syariat ndeq ya. Nah, ndeq naraq lain. Al-hajju qasdul Ka'bati linusukil abdi. Itu haji. Tujuan tiang pelungguh niki tengiring tepet Ka'bah. Nah, qasdul Ka'bati tengiring lai. Tujuan. Nah, tepet. Nah, Ka'bah saq araq leq Mekah. Untuk apa? Linusukil ati. Untuk tiang pelungguh niki ibadah yang kita perbuat. Tawaf, tentu kan? Nah, sa'i. Nah, wukuf, melontar. Nah, tawaf, tahallul, beres. Itu haji pada syariat. Nah, ini. Lamun haji pada tarekat, mana dia? Kadang jadi berbahagia. Ndeq naraq lain kadangnya berbahagia. Tiang pelungguh niki sebagai hamba Allah, saq jalanan. Nah, irup di dunie niki. Nah, ndeq taraq ndeq irup kadu nyawe. Nah, roh apa arti roh? Gerak, nguit. Nah, ye pun bahasa Arab dengan Mekah, roh, pergi kamu. Mun. Roh entah, mun, pergi kamu. Suruh ente lalo. Lamun dia lalo belanja. Nah, nganu aran dia dengan tatap ngeri la ilaha illallah kececen bergak. Akhir ngone-ngone siri dengan Arab. Nah, anu. Roh, masih lita. Ui. Nah. Syukurlah tu, pelit je. Laguq nie ni kata orang yang paling pelit je. Mereka ni keturunan Nabi, kelahiran Nabi, Nabi Muhammad satu-satunya. Nah, Nabi yang diturunkan kepada orang Arab. Kenapa? Sehingga dengan Arab paling munafik kan. Nah, dikan tiang pelungguh niki dengan Adam di terus sini deh. Nah, lamun dengan Arab rembi, "Innal Araba asyaddu kufran wa nifaqa." Kata nenek. Sesuai dengan Arab penuh paling kafir dan paling munafik kan. Ayo. Sangkaq nenek dia beli egal terus berjubah, kemarin kita buru. Nah, ye pakaian dengan tu lamun dipajingan. Taek dengan saq jalanan. Nah, si teparan nagaran syariat dan tarekat. Nah, undang-undang care ente wudu, care ente haji, care ente sembahyang, care ente puase, tegawe. Nah, laguq ini satu gawe enane, namun ite seni ndeq tetuntun isiq roh dait irup. Nah, ini dia. Naik, naik, naik. Nah, maka orang yang menjalankan ahli syariat kepada tarekat. Dari tarekat ke alam hakikat. Nah, menu apa? Kadang jadi berbahagia, jadi anunya. Nah, jari ite seni lampaq saq gawe pegawean saq tesuruq tesi Neneq. Titi care wah taq guruang, tinggal taq gawe. Nah, meno. Laguq nane beduin rukun. Nah, salah satu rukunnya apa? Ndeq naraq lain kadang jadi berbahagia adalah adeq tetakut ojok Allah Ta'ala. Ndeq tebani tinggalang entan saq suruq te, meni ntane wudu, meni ntane ruku, meni ntane sujud, dait pokok meni ntane puase, meni ntane bezakat, selapuq nenulah wah bedoe aturan. Nah, niki kene nenu. Nah, jari ite seni adeq tejalanang. Nah, undang-undang, awik-awik, aturan, titi tate, kerame caren saq tesuruq si Neneq. Nah, baik nyadat, solat, zakat, puasa, dan haji. Nah, ni, laguq ndeq tao gawe nu nane bila tidak ada roh dan tidak ada hidup yang menggerakkan kita. Nah, niki. Dari taek tiap niki dari alam basyariah kepada alam mulki. Nah, niki kadang jadi berbahagia. Sekadeh tiang pelungguh niki. Nah, niki. Nah, serta tiang pelungguh niki perbuat segala rukunnya dan setengah daripada rukunnya apa? Tidak lain tidak ada, haji tarekat itu bekalnya takut akan Allah. Ye jari bekal. Ye jari sangon. Nah, mbe-mbe taoq, ye pun bau sin Allah Ta'ala. "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhullah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wattaqun ya ulil albab." Nah. Sila. Ya endot dibalik takwa jari sangon. Nah. Ndeq tapayah lalo jok Mekah doang terus jari sangon siq takwa, ndeq. Lumbar jok Malaysia takwa jari sangon. Nah, lumbar jok Jawa takwa jari sangon. Nah, fatazawwadu niki umum. Nah, niki fatazawwadu niki fi'il amr lil wajib. Wajib hukum kamu senun. Bedoe takilan, jauq takilan, jauq sangu, jauq bekal. Saq jari bekal saq wajib jauq adalah takwa. Takut ojok Allah. Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaqun ya ulil albab. Adeq pade takut gamaq, hai dengan saq bedoe ati. Mbe tekene ni? Ndeq naraq manusie ndeq bedoe ati. Sampi kau jaran doang bedoe ati. Laguq itu namanya hati sanubari. Yang dimaksud dengan ya ulil albab, hai orang yang punya hati nurani. Nah, hati nurani niki ndeq tao. Nah, ndeq tao side. Hati nurani, lamun ati sanubari jaq, masya Allah, ini saq tepung, isiq lantaran kuat ngudut. Nah, angkaq ndeq ni wah berubah. Nah, pegawean nyakian doang nu. Nah, nah. Lamun temele belum engkah berokaq 2 taun kemele ni tao. Laguq ndeq mele engkah ye penidi ni. Coba mele engkah. Tiang paling madat daraq kance pade leq jelo aru pemadat. Mele engkah, engkah wah. Nah, ini. Nah, sengaq itu adalah merokok. Nah, at-tadkhinu, nah, mufsidatul sahihah. Nah, cara merokok itu merusakkan kesehatan. Nah, ya tiang masih berokok, ndeq ketahan, tiang itu ceramah sampai 1 jam. Atau 3 jelo, ah, mau nih bebek mame, mau nih pulau. Nah, ndeq. Nah, setahun-tahun ceramah, bilang jelo, bilang malem. Nah, muni cara kode untang muni, muli ye pemuni-muni ta. Ni kuat bae, nu keser-keser. Nah, ini. Kadang jadi berbahagia. Ye kedait nikmat engkah berokok. No. Nah, dait ite sedut ketek. Ndeq rokok leq sedut ketek, leq sedut. No. Hah? Berkah wah berokok engkah? Atau ini. Nah, itu. Nah, nu jari, lamun teketuan ape jari sangon te? Nah, haji tarekat. Nah, ndeq naraq lain kadang jari bahagia, takut ojok Neneq. Nah, mbe-mbe taoq tenggawah, taoq temensaq, telepote, leq bale, tejage bilin siq seninan, tejage senine, tebilin siq semaman. Ndaq bae, yaq milih selingkuh. Bilin semaman, sadung kite manusia taoq kan. Kendi. Nah, adeq takut ojok Neneq. Nah, lamun manusie japu lalo, lamun tembok doang ndeq ketaon te. Nah, laguq lamun Neneq, dalem batu te seburi masih teketaon. Nah, no, itu bekal haji pada tarekat. Wan seno nangkin jari kapal, ape jari kapal tu? Nah, kapal selalu. Nah, ndeq perlu kapal lamun dengan ahli tarekat gawe haji. Himmah kemauan, keinginan, kemeletan. Nah, tiang pelungguh niki jari kapal dengan kemeletan, kemauan untuk menjalankan segala ajaran-ajaran Allah dan Rasulullah selama hidupnya. Dan dia menjauhkan segala larangan Allah dan larangan Rasulullah selama hidupnya. Ini cita-cita kemauan kita. Inilah kapalnya orang haji tarekat. Nah, sangat silaq bercita-cita berembe entan ite seni. Berembe entan sama dengan seni. Nyugulang masjid, cucu masjid, sampai 25 juta. Nah, menu. Ini kan berusaha dia. Nah, berembe akan maraq dengan sekian, khusyuk, kan batas teman kita sembahyang ni aja. Nah, contoh, Pak, itu, domeno. Ini himmah. Ye kapal dengan lalo haji kadu tarekat. No, kadang jari berbahagia. Nah, ini. Nah, wan sanu kadang jari berbahagia dari gurun sai. Nah, adeq dengan saq mursyid, saq bedoe ijazah. Nah, lekan tuan guru, tuan guru bedoe ijazah tuan lekan tuan guru sampai silsilahnya kepada Rasulullah, kepada Jibril dan Allah. Itu dia. Nah, ni ndeq nuat ijazahan, ya, ajahan tarekat, ngajahang. Nah, bai'ah dengan dosa itu. Nah, ini. Nah, sengaq napi? Dembai. Araq teparan bai'atul ridwan. Araq teparan bai'atul tahta syajarah. Nah, namanya bai'atul alal islami. Nah, ini. Ada namanya bai'atul alal a'mal. Nah, niki. Nah. Dateng sopoq kelompok lekan Yaman. "Ya Rasulullah," padahal dengan Islam. Nah, "Bay'ani anil Islami." Meh. Nah, bai'at ke mengenai Islam. Padahal dengan wah Islam. Nah, bai'at ya Rasulullah. Dateng leq sopoq waktu. Nah, ni belum linggih leq lorong kayu. Meno. "Hai, pade momat tu kan? Naik ke bai'at melapu." Ini namanya bai'atut tahta syajarah. Nah, ini. Nah. Dait araq dateng malik, beketuan, "Bay'ani anil amali yadkhuluni jannata wa ba'idni minan nar." Eh, Rasulullah, bai'at kami. Nah, pegawean saq tamaq ojok surge, saq sugulang, saq joaq lekan nerake. Itu dibai'at. Padahal orang Islam. Nah, ini kadang jari berbahagia. Ada yang bay'ani anil iman. Bai'at kami mengenai iman. Nah, niki kadang jari berbahagia. Nah, itulah haji pada, apa namanya, guru. Adeq saq mursyid. Meno. Wan seno kadang jari berbahagia. Nah, tiang pelungguh niki jari anu, jari batur sai. Adeq saq pade betarekat, ie jari batur. Adeq saq molah pade saling teringet. Namun dengan syariat kan jari batur, ape kenen sembahyang, mbe taoq rakaat sembahyang subuh, nun, mentok ni ite. Anu pegawean sai di dalam ketuan. Sili ni jari. Nah, lamun dengan tarekat, lupaq ku kene semeton. Lamun nie beketuan au. Oh ya, batur kance tarekat. Batur lupaq ke nini ketuan kondisi ini. Mbe taoq anak rakaat sembahyang subuh di awak pite. Nah, oh, iya. Basen guru jaq piran dengah kanu. Boleh luang penek di tuang tai. Due. Alhamdulillah. Dia nanti di luang penek di luang tai berembe. Ape langan aing neneq, di langan sugulan tai ne. Nah, ape tu belakang langan bebek? Muka bae ke, Mas. Alah, tetulis, tetulis. Terus meketua, dia rekaat Zohor lagi tu. Dua batu matan tu. Dait dua dong ketok. Nan, wah, iya nu. Zohor. Nyate siq gitar dua. Nyate siq dengan suara. Zohor artinya pedas. Nu, dua kali syahadat, ie jari tipat. No, sabaru nu, subuh hati tipat. Nah, oleq dalem, oleq luah, ojok dalem, oleq dalem, subuh nyuk luah. Jari ite lekat Neneq akan kembali kepada Neneq melalui jalan neraka dan jalan surga. Itu dia. Nah, anu, mbie rekaat Zohor asar ite. Nah, ampun wajib sembahyang. Empat Zohor, empat asar. Dua ibe, dua naik. Ndeq tao lalo begawean ni mesene bae tapu pun juaq. Lamun ndeq teberangkat isiq nae. Nah. Nah, niki, itu salat hubungan due ime dait due nae. Salat, salat bermakna hubungan. Asar kene. Beserta. Bareng. Magrib mbe? Ya, loang irung dait loang biwih. Ye langan tame angin, angin saq bersih, sai mele mambu. Kadu angin jari mboken, angin tai. Angin knalpot. Angin bangke, naraq. Tuh, deh, bini do. Tuh, dengan kiat rati, Subhanallah. Nu ngambun, ngambun rati nu. Hah? Kurang dengan piaq rasi nu. Laguq ie rasi paling maiq, kan? La ilaha illallah. Paling kene barang bas, masih taun maiq. Anu, coba bayangkan. Nah, ini kadang-kadang berbahagia. Nah, dari ada yang bersih angin saq tame, syukur di, itu. Dait kadung bersih, kena saq teka keluar dengan biwih, dait aiq saq tinem. Nah, zakat dari zakat bermakna bersih, temen. Nah, ie pun magrib telu jari rekaat, sengaq loang irung due, biwih sekeq jari telu. Aneh. Auli lamun ndeq bedoe biwih, ite doang irung, ndeq sembahyang. Ya? Nah, araq uni dihukum suruh dengan ndeq bedoe biwih. Dengan ndeq bedoe biwih, ndeq bedoe irung, kewajiban sembahyang, ndeq araq. Nah, ape tidak muni julu bae? Hah? Mun ndeq gawe rukun kauli. Nah, ini kadang jari berbahagia. Wah, Indonesia. Nah, ape nyeken Indonesia? Nekepang, nganti. Ie pun waktu Isya paling oneq 9 jam ampun araq subuh. Sengaq siwaq pengenuanan Mungkar Nakir dalem kubur, saq wah gawe di dunie teketuan. Man rabbuka, sai Neneq. Wa man nabiyuka, sai nabine. Ha? Wa ma dinuka, ape agamene? Wa ma kiblatuka, mbe anak sembahyang? Ha? Beketuan. Wa man imamuka, ape ne turutun? Wa man ikhwanuka, sai jari semetone? Nah, menu ini enem, wah. Enem. Kari telu mbe ie? Rizki mbe leq dait? Mbe tekadu? Umur. Nah, mbe tekadu, mbe temati? Ape nak leq maksiat temati? Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, sesama. Nah, amal soleh atau penting sih? Nah, ini sembilan. Ini akan ditanya di dalam kubur. Sembilan masalah. Nah, ie pun Isya paling ngoneq waktune. Sebab kan bisa. Nite, lendong, sisi, daraq, tolang. Beres. Nah, berbentuklah kita manusia. Mati jadi manusia, ngantih dalam kubur, tebangkitan manusia, teturesan jadi manusia. Alhamdulillah. Artinya, menunggu, menanti masa bangkitan. Adeq ie saq pirem, ie jari meleng, ie jari tures. Ndeq lainan tindoq, muq basong jari senggitang. Tempuk kene siq semamen. Ha? Ha? Ya. Piran basong ni tekedih tame ti. Merang orang yang ni, dasah ni. Demakat pakun, nak mati-mati mesti dia ni. Nah, ini dia. Nah, itu yang nggak benar. Dan jadi berbahagia. Nah, ini, itulah haji pada tarekat. Nah, haji pada hakikat. Haji pada hakikat dia. Nah, tiang pelungguh niki taek dengan saq jalanang. Nah, i'tiqadiyah. Saq angenang neneq nu sekeq. Ndeq nuah bae gamaq yaq padayang ngen neneq. Nah, martabat wahdah. Nah, kepada ahadiyah. Nah, naik kepada wahidiyah. Nah, jari neneq senu sekeq leq aranne, sekeq leq sipatne, sekeq leq perbuatanne. Ndeq naraq tulung gawe pegawean sangkaq kelueq. Nah, niki. Ndaraq bedoe sipat selain siq Allah Taala doang nyepi sipat. Nah, niki. Ndeq kanggo araq dengan saq beraran Allah selain siq zat saq aran Allah. Ini. Nah, orang ahli tarekat suluk, nah, jalankan namanya i'tikadiyah, wahdah, wahidiyah, wa ahadiyah, wahidiyah. Ini dia. Nah, kadang jadi berbahagia. Nah, sehingga sampai kepada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kadang jadi berbahagia. Nah, dari tiang pelungguh niki, napi une karing itu. Nah, di diri tiang pelungguh niki. Tekadkan. Walillahil masyriq wal maghribu. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Nah, bagi neneq nduyang peniuan jelo. Neneq penyelepan jelo. Nah, membimbi andange likat, adeq andange ngetun araq zat yang bernama Allah. Di diri kita apakah ada atau tidak? Ada. Kalau begitu, mana yang kita sembah? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Adeq sembah neneq kamu, saq kancen kamu, singger mate, kendeq bae sekutuan. Inilah yang dikatakan, wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahad. Adeq neneq saq sekeq doang bertujuan. Ye putih seni dari temuin neneq. Nah. Al-hujjaju wal ummar wafdullah wa zuwaruhu. Nah, searan jemaah haji dan jemaah umrah nu, ye temuin neneq. Nah, temuin neneq. Nah, niki. Jari tiang pelungguh niki jari temuin neneq. Nah, laguq mbe jari temuin neneq? Nah, leq diri ente sendiri. Nah, nane lumbar ojok masjid. Lumbar ojok masjid, melinggih jari masjid, jangke ne kembe, ne kele ziarah di neneq. Nah, neneq sambil kancane ziarah. Ya, neneq sedi itu, senang anak neneq sedi masjid, siapa? Nah, cuma itu tokoh di masjid. Nah, yang pembahasa Nabi apa wasi? Man qa'ada fil masjid faqad zarallah. Sai-sai tokol di masjid berarti dengan seno dua antak ziarah dait neneq. Nah, sai ndeq tokol nane. Sai ndeq tokol nane, ye. Ndeq tao. Nah, kamu nuane lamun mate. Ndeq man mate sakit dane terus petokol neri. Gerus sisi keluarga petokol. Ini ada yang tadi. Bayangkan. Nah, ini. Jadi kita ini la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada upaya melainkan dengan Allah. Nah, apa hak Allah terhadap yang pelungguh kita menziarahinya? Haqqu zairu ala zairi. Nah, di lain, ikramu zairah. Dia memuliakan orang yang menziarahinya. Ndeq napaq dengan saq lalo jok Mekah nu doang teparan temuin neneq. Ndeq. Nah, lalo gawe umrah nu dan paran temuin neneq. Saq lumbar jok masjid pun. Nah, temuin neneq, ziarah ngajak neneq, ayo. Nah, beselaman doang, bedait di batur, ite sedi beselaman dait Rasulullah, dait neneq. Mbe dalil? Nah, nabi-nabi batin. Ma min, nah, muslimain yaltaqiyani, mbe-mbe juaq due dengan Islam saq betempuh bedait. Nah, yang bedait di peken jage, yang bedait di masjid jage, yang bedait di bangket jage, yang bedait di pengorong jage. Nah, yang bedait di nyeke mancing jage lembung. Mau bersama. Nah, yaltaqiyani wa safahani, bedait kedua. Apakah Islam Syiah, Mu'tazilah, Mu'tazilah, Jabariyah? Apakah? Wa qala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, saq teken iman batur nenun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uni. Nu saq neken demen ine tite nu, Allahumma salli Muhammad uni. Sai nite ka? Makan kene, neneq kaji uni andangin ite. Ni andangin, ite andangin ni, neneq kaji uni. Namun jari sasak. Sejahteraan gamaq penghulung kaji Muhammad. Nah, mbe tao Muhammad, saq beselangan anu, Nabi Muhammad. Ini. Ayo. Ini. Nah, ngapa naq mauq? Ghafarallahu dzunubahuma ma lam tafarraqa. Yaq tampunang dose bande siq Allah Taala selame ndeqman bekelin. Walau kazabadil bahri, walaupun maraq kelueq kowoq aiq senare kelueq selusin, majtama'atil kabair, selame jauqang dose beleq. Hai, nurun searan dengan Islam. Beselaman doang, mauq tampunang dose, bareng. Muni saling mati. La ilaha illallah. Islam kartu penduduk doang. Nah, ini. Nah, semai waktu jam deh. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Lemaq tebales malikin insyaallah. Nah, mudah-mudahan araq manfaat aja dewek tiang dan juga senamian, kadang jadi berbahagia. Nggih. Amin. Allahumma amin.